Hello, my country people. Good morning, afternoon, evening, anywhere you dey catch your own. Today's date is 11th of May 2020. This na just in. This na latest. This one na just 1 hour ago news. So I bring am to my people for here because I love una so much. I dey like to carry ogbonge news come. So today I want make we discuss, make we touch light, make we chook mouth for wetin dey happen for Nigeria Nollywood celebrities. So this one na breaking, like I said. If you wan check am, you go see am with the thumbnails. You go fit check on your own by yourself for Google and make you read am and understand. Nollywood actress Nkiru Sylvanus marriage to Oge Okoye's husband crashes. Details. This na Nollywood actresses dem be na celebrities, na friends before dem be, but problem come happen. Wetin happen for the problem? Dem say this Nkiru get her old time boyfriend. This one na just 2004, 2003. As Nkiru dey date her boyfriend, jejeje, and the guy happen to be Nollywood actor too. They dey date, and I know say all these actresses and the actors, they dey date themselves, and then from there they dey marry themselves. It's good. So our Nkiru wey una dey see, this beautiful lady, her name no dey come out like that for social media because without being told, Nkiru na very decent lady and well brought up pikin. That is, dem train her. Im mama and papa try for her body for training, and she sef try for herself, say she collect the training, because no be all children these days you go train make dem go collect am. Some dem no dey collect am. This lady, we know say na very decent. I dey watch her. Una don watch the movie wey she act in those days, that Cry for Help. I no remember the year, but I dey small that time. If I dey watch Cry for Help, I go dey cry like say my mama, my papa don die. This lady sabi act sha. She make us cry that time when we small. Ah, if no be say I like her, I for no forgive her all the tears wey she make me just waste. But anyway, na one of those things. So with the thumbnails, una know wetin we wan talk. Dem say she collect Oge husband, but make I explain wetin happen before I go read wetin dem write for here with oyibo big big grammar. So this Nkiru and this beautiful lady wey una dey see, Oge, they are best of friend that time wey they dey Nollywood dey act. The Nkiru just dey friend her man normally. The man name na Stanley Duru. Stanley Duru na e dey date then. Na Oge just come from nowhere. Oge just come jump inside, come collect Nkiru husband from her, come begin dey date the guy. No, come collect Nkiru boyfriend. They were dating then, they never marry, but at least serious relationship. That time they be fiancé, you understand fiancé? I don't know how oyibo dey call am, but me dey call am fiancé. They begin dey date themselves, don go to the level of fiancé. Now Oge just come from nowhere. Una know the one wey be Oge for inside, but anyway, make I show una. Na Oge be the one wey just bend down so. I no know wetin she wan pick for ground. She wear white, na she dey for screen. She come collect Nkiru husband, then they come get misunderstanding, they no come become friends again. She collect Nkiru boyfriend, rather, they dey date. As she come date the guy, date the guy, she come marry the guy. Oge come marry Stanley Duru. As Oge marry Stanley Duru, Nkiru just leave am like, okay, no problem, the guy don go. Oge dey marry Stanley. Along the line, Oge come go dey cheat. According to wetin we see o, Oge come go dey cheat with Stanley friend, that is her husband friend. That is, he don collect Nkiru boyfriend wey supposed to marry Nkiru, which is Stanley Duru. She come dey friend her. She come successfully marry the guy. As they marry, she come go dey cheat with the guy friend. Na the guy come leave and say, me, I no fit marry person wey dey cheat. And he wan cheat, he go dey cheat with my friend. And Oge don get two pikin for the husband, which is the Stanley Duru. The guy come separate from Oge. Then, like that, like that, una know now. Yeah, Stanley Duru and the Nkiru come come back together. They come join together, come begin friend. Then they come marry. Nkiru no even mind whether the guy don get two pikin for Oge, which is her friend and Nollywood, her colleagues. one of her colleague. She no mind, she still marry am because na first love. She don love the guy, they don dey together before Oge carry him pemper and pen body come collect the guy. Now the guy don go back to Nkiru, they come marry. Nkiru marry the guy December 31st, 2014. They marry gen gen gen, but now they don come finalize say they no wan marry again. Their marriage now don come crash. And before this thing come out for social media, dem say na since 1 year ago na im they don even scatter. They just dey pretend they no wan make nobody know. But now everybody don know now say na since 1 year rather ago na im their marriage scatter. But na today na im e come social media, meaning to let una know say Nkiru na very decent and she no want make nothing enter social media. But you know say social media get gossip well well. Dem get many people wey dey carry matter dey waka. So maybe na her friends, her close people go don carry the matter give all these bloggers now. They don carry the matter now come blog. Now Nkiru marriage don finally crash, like crash, crash. Una don see where motor jam trailer, na no repair. Na so they say the marriage don be now. Because before they fit hide am for a year, up to a year, nobody know. Na now they dey know. Na im be say they don try as they go take put the marriage together. As e no work, na dem kuku let everybody know say, oya, make una come o. E be like say the marriage no go kuku work again. But anyway, we just pray make everything work out for her, because like I said, Nkiru na very, very, me, I like this lady on my own personally. So based on wetin I dey see for screen, so make I screenshot from the website, make I see am. Veteran Nollywood actress Nkiru Sylvanus marriage to her husband Stanley Duru, who was formerly actress Oge Okoye's husband, was reportedly crash. Nkiru reportedly got married Stanley Duru in a beautiful traditional on Saturday, December 27th, and a lovely white wedding on Wednesday, December 31st, 2014, after his marriage to Oge Okoye hit the rock. Now una dey just dey see. Una dey understand? And the person wey confirm this news, according to the person wey confirm am, wey put am for im website, make people come go dey grab their copy for there. According to Kemi Filan, na im be the name of the lady. Na una dey see for screen. So Kemi Filani news source. Their marriage, which made headlines about 6 years ago, has already hit the rock and ended. It has lit. So my people, how una see this matter? The matter be as e get, but who we go blame now? Na Oge wey go carry somebody husband. You anyway, the marriage don kuku crash. Marriage with Oge crash. Marriage with Nkiru crash. So the whole marriage don kuku scatter balance, don fall for ground. Maybe na the man na im be the person wey no good for here, because two ladies, you marry first friend, e no work. You marry second, e no work. Maybe, like I said, or maybe na the women too na im no good. But for Oge Okoye's case, her own case dey different. She cheated on the man. She cheated with the man's best friend. Na im make their own marriage ended. But Nkiru own, nobody really know wetin happen. They no disclose anything wey happen. But Nkiru, presently as we speak, Nkiru and her husband, they are no more together. And this problem don dey since almost a year now, but na today e surface for internet. Meaning, like I said, she dey try, or the man also dey try to, you know, maybe the both of them dey try to manage the thing, the marriage, and then see whether the marriage go start or continue again. Before e go come social media, na im be say they don try, and e no come social media immediately. This na almost 1 year wey the relationship don end, but they dey try to, you know, settle am. So I no know wetin una think for this matter, but oh my goodness, I no even know wetin to talk, because These two ladies, I no know them in personal, and I no know them one on one. Na just social media we dey see them, and we like the two of them. They dey act movie very well. Dem dey very interesting. They are beautiful. Na the same Igbo dem be. The guy make dem marry also na Igbo. So na so e just be. I no go bring the guy picture come here because this one na just they put the two ladies here. Two ladies. E just come be like say na ladies fight. Two of them are actresses. Two of them are colleagues. Dem be. Then whether this one snatch this one husband, this one collect this one husband, na im be the matter. So the husband right now, maybe I no go put the picture. Make we just leave am like that. Use these ladies pictures take tell una. Or maybe I fit bring the picture. I no know. But na so e just be. My people, I love una so much. Make una chook mouth and tell me wetin una think for this ogbonge matter me happen. This na matter me they don marry since 2014. Eh? Na im don end like that. Anyway, I feel for Nkiru because me, I dey like her. I dey like Nkiru well well. None of them I no like. These two of them, I like the two of them well well. As e don come be like this now. Anyway, oh, no be person die sha, make we go say may their soul rest in peace. So this one, at least they still get their soul. Their soul never rest in peace. With life, you can start anywhere and succeed. Na person may don die, na im own don finish. So at least they still get hope and they are beautiful. So I wish them luck. Make una drop.